Sí, buenas tardes. Mi nombre es Mayra Simmons. Ahorita estoy como representante de Eastside Leads. Vine a traer la información sobre los derechos de los inquilinos y que si tienen que ir necesitan algún representante o necesitan ayuda para pagar la renta o los biles. Tengo la información a dónde ir a que les ayuden para cubrir eso. Ok, pero mire, yo quiero preguntarle, ¿usted de dónde es originaria? Pues yo soy originaria de Los Mochis, Sinaloa, México. ¿En qué año emigró a este país? En 1992. Y aquí, al llegar a este país, ¿cuál fue su primer trabajo? Mi primer trabajo fue en una tienda de abarrotes. ¿Cuántos hijos tiene? 3. Pero ya todos son grandes. Sí, ya todos están mayores. ¿Y qué tal fue difícil para usted en esos tiempos trabajar y estar pendiente de la educación de sus hijos? Pues fue muy difícil porque tenía 2 trabajos y tenía que estar pendiente de que mis hijas no se atrasaran en la escuela, que hicieran sus tareas. Y las veía muy poco, pero pues creo que fue tiempo de calidad porque las 3 terminaron la universidad. Qué bueno. ¿Usted cree que nosotros como latinos hemos estado siendo bien representados por nuestros políticos? Definitivamente no siempre. En algunas cosas sí, pero como que nos hace falta todavía representación. ¿Usted ha sufrido racismo en este país? Sí, claro que sí. ¿Sí? Sí. ¿De qué forma le ha afectado? Pues primero como que me bajaba mi autoestima, ¿verdad? Sentirme que había sido tratada no con la misma igualdad como tratan a otro tipo de gente, ¿verdad? Pero pues en realidad dije yo, pues si uno hace sus cosas bien, si lo tratan si son racistas con uno o no son, los resultados se ven en lo que uno hace. ¿En qué año o cuántos años tienen trabajando para la comunidad? Para la comunidad tengo como pues siempre he trabajado para la comunidad, pero ahorita que me he enfocado así a estar más al pendiente de lo que pasa en mi comunidad, tengo como unos 8 años. ¿Y cuál es la satisfacción que tiene cuando usted sale y motiva a las personas a que nos unamos y trabajemos juntos? Mi satisfacción es saber que le llevé algo positivo a la gente que está sufriendo en el momento por todas las adversidades y por todo lo que está pasando, tanto por lo de la pandemia como por otras cosas, ¿verdad? Como falta de trabajo. Sí. ¿Cuál es la organización que usted cree que le ha prestado más ayuda, que la ha motivado más o la que usted ha participado más? Se llama The Wellness Center, pero yo estoy en la campaña de Eastside Leads. Es donde yo más me he enfocado porque es sobre el desplazamiento. ¿Usted cree que nuestra gente latina, hay mucha participación en nuestras organizaciones? Sí. ¿Sí? Si los llama uno, sí. Nada más que pues hay que estarles dando seguimiento para que sigan viniendo. Eso sí. Bueno, pues señora Mayra, me dio mucho gusto haber platicado con usted. Y pues ahora sí que siga ayudando a la comunidad, llevando la información para que nuestra gente pues esté siempre informada y pueda recibir los recursos que muchas veces pues no
nuestra gente no los aprovecha por falta de información. Correcto. Así es que, señora Mayra, adelante con su trabajo. Gracias, sí. Siempre un placer trabajar para la comunidad. Muchas gracias, señora Mayra. Yes.